ҳамеша аз ин мавқеъ кор мегиранд ки ҳамла мекунанд ва мо аз он мавқеъ кор мегирем ки ҳимоя мекунем худ. мо бояд мавқеъи худро тағйир диҳем. мо бояд заминҳои худамонро талаб кунем. мо бояд аз ин меҳмонҳо хоҳиш кунем ки хуб қадар мо меҳмондорӣ кардем хуш омадед, дигар метавонед ба ватани худатон баргардед. Тоҷикистон ҳақ надорад ки як аҷаб замини худро диҳад, чунки мо мардуме ки масалан тамоми фазои Осиёи марказиро бо ҳузури худ пур мекардем ва имрӯз кӯчактарин хуб давлат кӯчактарин ва аз ҷиҳати технологияи ҳарбӣ технологияи ҳарбишам аз ну хеле масалан қафо мондааст. бале ба шумораи масалан техника. вале як чиз қирғиза бибинед ки масалан пинҳон намекунад. ами Тошриф гуфт ки мо 40 техника доштем, яъне ҷониби Тоҷикистон ки дар инҷа ҷанг карданӣ нест ва мо ҳатто хуб шояд ки хабар надорем ки дар инҷа як муноқиша мекунанд, вале ино мега фахркунон мега ки барои мо талафот надодем, мега Тошриф ки мо техникаи хуб доштем ва 40 техника доштем барои ба сари вақт масалан мардума кӯчондем ва бурдем. ва чизи дигаре ки масалан қирғиз имрӯз ҷанг мехоҳад амин аст ки Тошриф мегӯяд мо дар моҳи феврал техникаи нав харидем, яъне меорем ва махсусан барои Баткент, яъне барои Боткан. яъне пинҳон намекунад ки ҷанг мехоҳад. ман гумон мекунам ки инҳо на танҳо мехоҳанд ки масалан бо муноқиша ин корро ҳал кунанд, худи сиёсати Қирғизистон амин аст ки ба хотири масалан баъзе мушкилоте ки дар дохили Қирғизистон асту ино бисёр ваъдаҳои зиёд ба мардум додан вақти интихоботи президентӣ ки мо дар 6 моҳ Қирғизистонро ба бабри дуюм, яъне мисли Сингапур табдил медиҳем. хуб ин чизҳое ки ваъдаҳое ки замина надошт, ваъдаҳое ки иҷро нашаванда буданд, ин чизҳои дидам. имрӯз фурсат фаро расидааст ки мардуми қирғиз аз инҳо талаб дорад ва ҳатто чандин гурӯҳҳо даъват карданд ки президент ва раиси кумитаи амнияти миллӣ ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шавад. ба хотири андешаи мардумро банд кардан, ино шояд ки ба ҳамин корҳо даст мезананд. дар ҳамин деҳоти гирди атрофе ки минтақае ки муноқишаи назди сарҳадӣ сар задааст, заводу фабрикаҳои бузург нест ва асосан мардум бо хуб зироаткорию заминдорию ин корҳо машғул ҳастанд. чорводорӣ камтар бештар зироаткорӣ. тамоми ҷавонон ҳам аз тарафи Қирғизистон ва ҳам аз тарафи Тоҷикистон дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. аслан масалан вақте ки муноқишаҳо сар мезананд, ҳеҷ вақт масалан муисаведони нуронию занҳои хонашин ба ин гуна иғвогарӣ даст намезананд, чунки онҳо хонаи худро солҳо заҳмат кашида бунёд карданд, гову молашон баробари ҷонашон аст. ҳеҷ вақт намехоҳанд ки масалан муноқиша сар занад ва мардум масалан зарар бинанд, хонаҳо зарар бинанд, ҳам аз тарафи Тоҷикистон ва ҳам аз тарафи Қирғизистон. ман гумон мекунам ки аксари вақт шоҳидони айнӣ дар он ҷо мегӯянд ки вақте ки муноқишаҳо сар мезанад, якбора мардуми ношинос, қирғизҳои ношинос ки дар он маҳал зиндагӣ намекунанд пайдо мешаванд ва эҳтимол меравад ки инҳо низомиёне ҳастанд ки бо либоси мулкӣ байни мардум иғвоангезӣ мекунанд ва заминаи ҳамин муноқишаҳоро мегузоранд. 4-5 нафарро пешандоз мекунанд ва ба ҳамин як фитна мехезонанд. баъд онҳое ки хуб нерӯҳои ҳарбию амнияте ки дар марз қарор доранд, дар давраи дуюм онҳо ба муноқиша ворид мешаванд. ҳамин амалро онҳо чанд маротиба анҷом доданд. ин аз хуб чӣ далолат мекунад? далели ин аст ки заминаи ҳамин муноқишаҳо аслан аз байни мардум нест, таҳризӣ шудааст аз ҷониби худи ҳукумати Қирғизистон. ина бояд мо рӯшод гӯем, чунки тавре ки мегӯянд дигар ҷои хиб гаштан нест. тарроризм мешавад мутаассифона ва ино
عاقبتی خوبم ندارن. خب حکومتی که از خوب پشتی رشوتگاه‌های مثلا زندان ما در کرسی نشست، متاسفانه دیدگاهش یک دیدگاهی شاید همون چی میگم، یعنی به حد ناجوان مردی میکنن که اونایی که در زندان اونها رو بخششون شاید کار رو نمیبینن، یعنی اونایی که در زندان زیر یک قانون زندگی میکنن، یعنی یک کارایی میکنن که خوب همینه که مثلا این سال چند روز پیش مثلا خب این از عمل تروریستی هم بدتر بود، یعنی کشتنی که بسیار بی‌رحمانه کشته شد راننده ماشین یوری تعجیلی. همین جامعه یک سوال میخوام بتون که برای چی رسانه‌های خودمان از همین چیزا نمیتونیم، مثلا اون خیلی که قرغیز مثلا از مرگ یک کودکش فاجعه است که بعدا معلوم شد بیا که اون کودک در اونجا نمرده است، اینا اون صحنه سازی کردن، برای چی رسانه‌های ما خوب معلوم است که مثلا ما باید چیکار کنیم، در حالی که میگیم که مقامات این معلوم است که اون خیلی که مقامات قرغیز با رسانه‌ها کار میکنن و خود ما با اون کار نمیکنیم، ولی ما باید چیکار کنیم، یعنی بدون اون که مقامات اگر با ما کار نمیکنن برای چی ما خودمون نتونستیم که از همین یک حادثه که این از عمل تروریستی هم بدتر بود، یعنی تمام جهان پنگ کنیم، مثلا حتی از اودکبی که مثلا گویا که بر ضد تروریست‌ها اومد در یک خوب قزاقستان و در داخل شهر تروریست گفت مثلا این عمل تروریستی است، چرا قزاقستان، چرا مثلا همین اودکبی خاموش است، چرا تمام دیگر همسایه‌های ما خاموشند، در حالی که و چرا ما رسانه‌های ما مثلا همون خب ما چیکار کنیم همون چه روزنامه‌نگار اگر بهانه کنیم که بهانه نیست، این معلوم است که مثلا مقامات اون خیلی که مقامات قرغیز با قرغیز کار میکنند یا اون خیلی که مثلا اینترنت قرغیز ارزان است یا که اینترنت مثلا دسترس شاید از ما شاید نباشه، ولی با وجود این ما رسانه‌ها در همین حالت باید چیکار کنیم از نگاه شما، چون شما یک روزنامه همچون یک روزنامه‌نگار تجربه دار. ببینید ما البته روزنامه‌نگارانی که با متخصصانی که با زبان روسی نوشته میتونن داریم، ما امروز در رسانه‌های خارجی فعال هم هستیم، چند مطلب‌های خودمون نشر کردیم. خب چند نفری هستن که هم نظری کارشناسی نو ارزش دارد در روسیه، در اوکراین. چند روز اخیر هم از جانب خوب کارشناسان اوکراین و روسیه و چند کشورهای دیگری خارجی مثلا خواهش شد که سر همین بحث صحبتی کارشناسان ژورنالیستان ما پهن کرده شد، ولی بدبختی در این است که ما تا اون اندازه‌ای که مثلا ژورنالیستان سطح بین المللی رو مثلا تربیت کرده باشیم، در این ما باید روشود اخراج شویم که در این زمینه ما خیلی ضعیف هستیم و روزنامه‌نگارانی که با زبان‌های مثلا روسی، انگلیسی و یا دیگر زبان‌ها نوشته میتونن خیلی کم هستند، شمار هستند. ما باید در این زمینه بیشتر کار کنیم، چون امروز زمانه قرن مثلا 21 اصلی نبردهای اطلاعاتی اینا هنوز مارشال مکلوین یکی از محققان ساحه روزنامه‌نگاری، مشهورترین محقق، شناخته‌ترین محقق، این چیز پیشگویی کرده بود که در نبردهای اطلاعاتی اونو دست بالا میشد که مثلا با اطلاعات بیشتر توجه میکنن. ما باید در این سمت حضور خود رو تامین کنیم. یک دوم این که متاسفانه متحد نیستیم. ژورنالیست هایی که در خارج قرار دارند، نوباست از اون که نظر سیاسیشون چگونه است و نوباست از اون که مثلا دیدشون نسبتی مسئله چگونه است، در باید که در اطراف مثلا دولت ملت متحد شوند در این حالت ها. در عکس حال آنها خوب برعکس خلل وارد میکنند، آنها برعکس با خوب دیگه اونها روغن میریزن، با آتش اونها مثلا میخوام روغن میریزن. یعنی این مسائل هستند که خوب از ما طلب میکنند که چند سال اخیر باید که مشروع شویم. این کار در یک سال در 2 سال انجام دادن دشوار است، ولی این باید که برای ما درس باشد، درس عبرت باشد و واقعا هم با ژورنالیستیکا که این یکی از واسطه‌های اصلا واسطه پهن‌کنی اطلاعات
این تمام رسانه ها مسئول میشن. یعنی به همین واسطه پنهانی اطلاعات باید که توجه بیشتر ظاهر شود تا که امکان داده شود که اینها منافع ملی ما رو در سطح جهانی حفظ کرده تمام. بله خب همون گونه که گفته متاسفانه شاید تا جای مقامات ما خب با روزنامه‌نگاران داخلی و عموما با روزنامه‌نگاران خیلی که جانب قرقیز دارد باور ندارن. نمیدونم سبب در چی باشه. در حالی ببینید تمام روزنامه‌نگاران ببینید جانب شما یک سکه ببینید میبخشید پیش گفتم دار که چه ببینید تمام رسانه‌های دنیا نوار و معلومات بیشتر از رسانه مثلا نوار معلومات اون عکس نمیدونم اونا را بیشتر از حتی از بلاگران قرقیز میگیرن. یعنی بسیار فعال هستن و در جای حادثه همون لحظه. یعنی را شاید وقتی که میگیم که حکومت این کار رو تشکیل میکنه اول ژورنالیست هم حکومت تشکیل میکنه که تا اونجا برد و نشون دهد. سال گذشته ما یک تحلیل گذراندیم. نتیجه اون تحلیل بسیار عجیب بود. همین از تاجیکستان شاید که حدود 15 یا 16 نفر ژورنالیست ها به زبان روسی نوشتن که علیه 250-300 نفر ژورنالیست های قرقیزستان ما قرار گرفتیم. ولی همین در نبرد اطلاعاتی زینه به زینه ژورنالیست های تاجیک که بسیار موقعشون معین بود و بسیار صبورانه همین حادثه رو انعکاس کردن. نیرو یک اندازه غالب هم آمدن. ما ثابت شد که واقعا هم پراکنده لشکر نباید به کار 200 مرد جنگی به از 100,000 اینا حتی با مردم ترک زبان قرقیزستان ژورنالیست های آذربایجان ثبت اینا موجود هستند مراجعت کردن که ما حمایت کنیم در جنگ نبرد اطلاعاتی. یعنی اگر نیروی خود رو متحد سازیم ما میتونیم که علیه اینو ایستادگی کنیم و واقعا هم یک جوابی محکم دهیم. ولی ببینید شما درست گفتید این مقامات قرقیزستان واقعا هم چنین به نظر میرسد که پیش از حادثه سر زدن حادثه رسانه‌های خود رو آماده میکند و ببینید همون ساعتی که حادثه سر میزند ژورنالیست اصلا باید چگونه مثلا گزارش یا رپورتاژ کنه از جای حادثه باشه. اینو با جای حادثه نرفته از اتاق‌های کاریشون در بیشکک در تمام جهان پهن میکنن که تاجیک‌ها گناهکار هستن، تاجیک‌ها با ما هجوم کردن، تاجیک‌ها با این کار دست زدن، تاجیک‌ها با اون کار دست زدن و خوب بسیار اطلاعاتی که سنجیده نشده است و اساس ندارد این چیزها رو پهن میکنن. این یک مثال نبرد اطلاعاتی که شد باید که از این اصول ها کار فرموده شد. ما هم بعضی راست دروغ نداره اونجا خواریت داره ساخته میشه. بله برای حمایت خودتون شما هم مجبور هستید که بعضی خوب واهمه ها دست زنید یا که جواب سزاوار برای اونها دید. ولی ژورنالیست ما عادتاً کوشش میکنن که به دلیل حرف زنن و همین چیز یک اندازه برد هم میکنیم. در صحبتی ما و شما من چند دلیل پیش آوردیم که اینا باید که مردم تاجیکستان دونن. خب شما 2 سال رئیس شورای واو بودید. ببینید در همه روزهای مناقشه یک نفر روزنامه‌نگار پیشنهاد کرد که ما باید با دلیل صحبت کنیم. ولی ما گفتم که ببینید برای قرقیز بسیار سخت مثلا با یک زبانی همین کوچکی گفتم که مثلا اگر بر بیر است که شما با دلیل گپ میزنید یا نه. مثلا قرقیز هر چیزی که از دهانش میبره هر عکس میبینه هر خیلی تصویرش میکنه ولی او همین رسانه‌های بین المللی دقت جلب میکنه. تو اونی که ما دلیل میکنیم تو اونی که ما پشت دلیل میدیم قرقیز علاقه دنیا را پوری خبر میکنه. یعنی همین خیلی که ما میگیم که اینو میسازن یا که اینو خوب حربیاش با لباس ملکی روزنامه‌نگارش هم شاید آماده میکنن. بعد چیزی دیگر اگر اهمیت داده باشید اگر ببینید وقتی که سال گذشته من چند نوار وقتی نوارای کوتاه یک دو نواری که من به زبان روسی کردم خب اونو که بسیار دشنام شنیدم هم در تیک تاک هم در فیسبوک بعد با مدت یک هفته قریب چی مثلا صفحه ما رو میبندن. یعنی متأسفانه اونو ما همه که گفتیم که روزنامه‌نگاران ما
جدا میشیم. ها ما مثلا با روزنامه‌نگارانی که این حال مخالف هستند و نظرهای دیگر دارن در خارج هستند فکر میکنم که در روزی که مثلا یک دشمن بیرونی حمله میکنه ما باید همین تاجیک واقع بمونیم، یعنی باید بر ضدش هر راهی اونو که از در خارج هستند رسانه‌های خارجی را میتونن جلب کنن باید جلب کنن، باید هم عکسای نمیدونم ما باید همین اونایی که در خارج هستن به اندیشه من همین روزنامه‌نگارانی که در خارج هستن باید عکسای همون مردی که کشته شد اون ماشین باید گرفته و تمام دنیا میرفتن این تو پر میکردن که واقعا یک چنین کار در تاجیکستان از جانب تروریستان قرقیز خوب راه اندازی شد. ولی متاسفانه ما هم در اون حالت هم در این حالتی که میگم که خب اونا در مسئله در اینترنت هم فعال هستن برای که شما را شاید مصلحت میکنن همین سلکه شما را شاید در گروه ها دارن در تلگرام میپرتن و بالای صفحه شما شکایت روان میکنن و فیسبوک صفحه شما را میبندن. مشکلیش همین است که ما نمیتونیم که مثلا ما حداقل همون نویسندگی یک دیگری را پدیدید نمیکنیم. خب من باید دروغ نگم به خاطر اینکه ما خاطر شما صحبت میکنم من همین روز مقاله شما را خواندم، یعنی مقاله که همون مقاله یک دیگری مون نمیخونه متاسفانه. ما در داخل حتی یک دیگری ما در داخل میگم خودش کم ژورنالیست دولتی است من ژورنالیست مستقل هستم ما خوب با یک دیگری توجه نداریم، یعنی بالایی با ما وقتی که ما با یک دیگری توجه این نظر من است شاید نظر شما دیگر باشه نظر من همین است که ما در داخل با یک دیگری باور و توجه نداریم و خوب مخمود هم شاید با ما توجه و باور ندارد که ما خوب در همین حالاتو خوب چند زینه مثلا از قرقیز در جنگ اطلاعاتی خفا میمونه متاسفانه خفا میمونه یعنی برد میکنیم نمیکنیم شاید در بعضی حالات بعد برد میکنیم ولی اونا خیلی تیز در جو حادثه هستن. فکر میکنم اگر همه ما حداقل در داخل روزنامه‌نگار مستقل دولتی و نمیدونم خوب نداشته باشیم در این زود توجه موفق میشیم. ببینید این یک چیز بسیار عجیب است. خب اگر در تاجیکستان مثلا یک نفر خب گفتم با جنایتی از جا چی بازداشت شد فلش موب زیاد در خروجی شد. خب نظر شهرونده اینا از من انتقادم کردن نیستم با نظر و اندیشه هر کس مثلا نفر قهرمان است یا یک نفر مثلا جنایتکار است اگر اعتماد داشته باشن این نظر شهرونده اینه. ولی متاسفانه وقتی که همه یک نفر هلاک میشه شما خیلی درست گفتید یک دختری که قرقیزی که اصلا معلوم نبود بله علت چی فافتید یا از تیری خوب سرحد بانوی مو و یا که حتی اونجا گفتن که هنگام انون بتیرهایی که شما نمبر کردید هنگام گریختن اونا گفتن پخش کرده است اوسیب رسونده است نو دسته کردن و مردمی تاجیک رو با کودککشی عیبدار کردن. حکومت و مردم شما درست میگویید همین چیزی که اینه در یک مطلب ما نوشتیم در یک مطلب با سموندی میرزا رحمتوف به زبان روسی نوشتیم در مورد همین که راننده ماشین یوری تجلی که این یک عملی غیر بشری است. بله از تروریستی هم بدتر است. ولی شما وقتی که در فیسبوک یگون شوخی می نویسید یا یگون گپه که بی ارزش می نویسید 100-200 لایک میمونه ولی یک وقتی که یک چیز جدی می نویسید متاسفانه می بینید که یا نخوندن یا که می خوانند و نمیخوان اقرار کنن که این چیزی خوب است. امروز با دعوت‌های کوتاهی که ما میتوانیم ما میزنیم ما با پیش ما با جان میدیم زمین میدیم حتی یک نفر وقتی که دعوت کرد که من در صف پیش میستم اصلا از لحاظ مثلا خوب قوه جسمانی و خوب حجم خودی اون آدم که قریب از 100 کیلو وزن زیاد دارد خنده‌آور بود وقتی که من در صف پیش جبهه میستم من میخیزم این کارو هیچ نتیجه نمیدن و یا که با مثلا حقارت‌های کوتاه با دعوت‌های مثلا به منطق که با زد و کشت و این کار نباید که ما از طریق شبکه‌های اجتماعی واسطه اخبار عمومی این کار کنیم. اینا سند میشن یک روز برای خود قریزو سند میشن. شما درست گفتید که سالی گذشته چند تانک توبوی که حرکت کردن ما نشون دادیم بسیار بد بودیم.
чанд нафар ҷавонмардое ки унҷа рафтан бо силоҳу бо ин чиз мо паҳн кардем, ино ҳама инро ҳуҷҷат карданд, пешниҳод карданд. хонаҳое ки ино вайрон карданду сӯхтанд, мо он чиза барқарор кардем, чунки мардуми оддӣ дар он ҷо зарар диданд, бояд зиндагӣ кунанд, лекин инҳо барқарор накарданд. барқарор накарданд ба хотири ин ки дар чанд намояндои хуб ташкилотҳои байналмилалӣ оварда ба намоиш гузоштанд ки бинед ино мана чӣ кор карданд, ҳолон ки зараре ки онҳо ба мардуми мо расонданд бештар буд нисбат ба он ки зарари мо ба онҳо расид. дар ин ҷа мантиқан ва аз далел ҳарф задан бисёр муҳим аст. ҷомеаи байналмилалӣ ба ҳарфи дурӯғ бовар надорад. рӯзе ин чизҳо ошкор мешаванд. мо вақте ки ба далел ҳарф мезанем, масъала гумон мекунам ки зина ба зина рӯшан мешавад. мо аввал даъват мекунем ки бояд ки бо роҳи мусолиҳаомез ин масъала ҳал шавад. ҳеҷ кас намехоҳад ки масалан ҷанг кунад. ин ҷанг ба иқтисодиёт хеле зарари зиёд мебиёрад. хуни чанд ҳамватан рехта мешавад. тасаввур кунед, арзиши аз маблағам аз чиам иқтисодиётам баландтар аст. вақте ки ҳар як инсон ҳалок мешавад, як ҳамватанат ҳалок мешавад, як оила сари як авлод мусибат мебиёрад, ки ин як бадбахтӣ аст. вале вақте ки ҳарфи моро гӯш накарданду вақте ки муросокории моро ба ҳамин гуна меҳрубониморо меҳмондӯстимона ҳамин гуна фаҳмиданд, ин албатта натиҷа наметиҳад. мутаассифона мо албатта баъзан мегӯем ки осоиши дугетӣ тасвири ин ду ҳарф аст: бо дӯстон мурувват, бо душманон мадоро. ин душмане ки мадоро карданӣ нест. дар назари ман оное ки ин сароҳат, оное ки он ронандаи масалан мошини ёрии таъҷилиро кашта, он аз террорист бадтар ҳастанд. шояд маълум аст ки аз террорист бадтар, чун он мошин хеле мошини бузург аст ва он аз ҳар тараф ҳам масалан намоён аст ки ин мошини ёрии таъҷилӣ аст ва дар ҳеҷ ҷанге ба мошини ёрии таъҷилӣ ҳамла намешавад. вале мутаассифона ино дидаву дониста ва ҳамун тиршон ба ҳамун ронанда масалан хуб ба нишон гирифта заданд. яъне ино медонистанд ки чӣ аст. ин хуб яъне кӯтоҳ бигӯем ки яъне аз қирғиз ҳар чиза метавонем интизор бошем ва дар як намедонам дар як шояд як ба андешаи ман хуб охири суҳбат аст ка ба андешатун бояд чӣ кор кунем. Масалан ба андешаи ман бояд мо омода бошем, чун вақте ки ташриф мегӯяд мо дар моҳи феврал техникаи нав мехарем барои Баткент. агар як пиари худаш нест, агар як пиаре ки бо сари қудрат монда нест, шояд ин аз як ҷанги навбатӣ оз ҳам хабар медиҳад. ман андеша мекунам ки бархӯрд дар муқобили амалҳои онҳо бояд ки баробар бошад. мо ҳеҷ вақт миллате нестем ки масалан ҳуҷум кунем. мо миллате нестем ки ба замини як халқи дигар ё ба дорои як халқи дигар чашм алло кунем, вале бояд ягон ваҷаб замини худро низ ба онҳо надиҳем. мо бояд ки амин рӯсҳо мегӯянд хуб зеркальни ответ, яъне ки ҷавоби посухи мо бояд ки посухи арзишманд бошад. онҳо донанд, агар онҳо эҳсос кунанд ки мо масалан мардуме нестем ки гузашт кунем, мо мардуме ҳастем ки барои ҳар як ваҷаби замини худамон мубориза мебарем, ин чиз имкон медиҳад ки баъд сари сулҳ оянд ва муросо кунанд. ман андеша гумон намекунам ки онҳо низ тарафдори ҷанг ҳастанд, вале онҳо усули ҳамин тарсро истифода бурда истоданд. инҷа ман дар охири суҳбат мехоҳам як чизро барои шумо гӯям. инҳо тактикаи қадам ба қадам аз заминҳои худ баровардани мардуми бумии тоҷикро ба нақша гирифтаанд. имрӯз бибинед ҳамин ҳолатҳо барои чӣ сар мезананд. вазъ инҳо пеш аз ин ки ба ҳамин корҳо даст зананд, мардуми худашона ба дохилтари ботканд мебаранд, яъне ки
мекӯчонанд. Минтақаи ҷанга, минтақае ки Озод холӣ мекунад. бале, мардумашонро ҳушдор медиҳанд ва даст мезананд, чанд хонаро месозанд. Мардуми тоҷик шояд онҳое ки хеле ғайёр ҳастанд имрӯз тоқат карда дар онҷо қарор доранд, вале оҳиста оҳиста онҳо ҳимояи модар, падар, фарзанди худашон ки фарзанд хеле азиз аст, ин чиза андеша мекунанд, маҷбур мешаванд ки аз онҷа кӯч банданд. Ино мехоҳанд ки нуфузи мардуми тоҷик кам шавад, то ки даъвои онҳо асоснок шавад. мо муҳимтар аз ҳама бояд ки ба ин чиз раҳ надиҳем ва ҳар як хонаи онҳое ки дар Сомониён, дар Хоҷаъало, дар Ворух зиндагӣ мекунад, барои ҳар як тоҷик бояд ки истеҳком бошад. Истеҳкоме ки мо ҳаққи масалан додани онро надорем, ҳар як хона. Ду сухане ки ахир масалан ҳам Жапаров гуфт, ҳам Тошиев. Хуб, Жапаров гуфт ки дар сомонаи иҷтимоии шунавсум шабрӯз ки муноқиша таҳти контроли ман аст гуфт. Бале. Яъне гӯё ки ин як муноқишаи ду деҳаи Қирғизистон аст ва ин таҳти контроли Жапаров аст. Яъне аз замон худаш як намедонам ки сохт. Дуюм суҳбати масалан ин хуб Тошиев буд ки як рӯз баъд гуфт ки ин тоҷикҳо гуфт чӣ шона гирифтанд. Яъне ино дар ин рӯзои наздик чун мо инро як ҷавоби сахт додем, ино чӣ мегӯянд, як кӯдак сазоишона гирифтанд, тамом ишора дигар. Ин намедонам, ба назари ман ҳамчун як тоҷик бисёр масалан маро ҳамчун як тоҷик алам кард ки хуб як ду Жапарове ки аз Тирума омад ва Тошиеве ки аз Тирума омад ба чун иҷозат медиҳанд болои мо ин гуна сухан мегӯянд, вале мо намедонем то кай таҳаммул мекунем. бибинед бадбахтӣ дар ин аст ки ҳамин муноқиша дар давраи президенти дигар роҳбароне ки дар Қирғизистон буданд, муноқишаи воқеан ҳам байнимарзӣ буд. Дар давраи ҳамин Ҷапаров ва Тошиев мутаассифона ин ба антагонизм, зиддияти муноқишаи марзӣ нест, зиддияти ду давлат ва зиддияти ду миллат табдил ёфт ки ин оқибати хуб надорад барои мардуми қирғиз, на танҳо барои мардуми қирғиз, барои тамоми мардуми Осиёи Миёна минтақа оқибати хуб надорад. Ва бояд фаромӯш накард ки дар ин бозиҳо ҳатман нерӯҳои хориҷӣ ҳастанд ки хуб ино манфиатдоранд, манфиатдор ҳастанд ва мехоҳанд ки вазъи минтақаро ноором кунанд, вале мутаассифона ҳамин чанд нафар роҳбарони имрӯзаи Қирғизистон ба хуб яъне зери таъсири онҳо ба ҳамин корҳо даст мезананд, аз оқибати ин чиз фикр намекунанд ки ин метавонад барои худи онҳо низ мушкилии зиёдро пеш орад ва боиси масалан рӯсёб шудани онҳо дар таърих гардад. Хуб, саломат бошед ака. Хуб, як суҳбате доштем дар мавриди муноқишаҳои марзӣ ва ҳолатҳое ки дар ин ҳолатҳо бояд чӣ кор кард бо сармуҳаррири ҳафтаномаи Минбари Халқ Бахтиёр Ҳамдамов ки аз ака Бахтиёр изҳори сипос мекунам барои як суҳбат ва ба тамоми бинандагон аз бинандагон хоҳиш мекунам ки ҳатман назари худро зери ин навор ҳар куҷое ки наворро мебинанд бигузоранд то бидонем ки онҳо чӣ назар доранд. Хуб, то наворҳои моро пайгирӣ кунед ва бо сомонаҳои иҷтимоӣ мо бошед.